باب السواك يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа сивак хьекхар суннат хилар. وقال أبو سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يستن. Тхьовра вай дийцад луш дола хьадис дар-кх из, пӀаьраска дийнахьа الاستنان. الاستنان яхар фу яхар да? دلك السواك. Сивак хьакхар суннат да аьнна, цу хьадиса хьадис доагӀа. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Деллахь, сай уммата, наха хало хилар со ца кхераре, парз ламаз мел деча хана сивак хьекхар декхар де, парз де Ӏотилгар аз царна. ЧӀоагӀа деза да-кх сивак хьакхар. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا شعيب بن الحيحابي قال حدثنا أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أكثرت عليكم في السواك. Деллахь, сивак дукха йийцай аз шуга чӀоагӀа. Еза шоана сивак хьакхар. Дукха даха шо сивак хьекхаш хилалаш, ламаз мел эцача хана а, ламаз мел деча хана а. Цхьаькха къамаьлга хӀама доагӀий Пайхамара къамаьл, صلى الله عليه وآله وسلم, бусалба саго ламаз деча хана сивак хьокхе, цо сивак хьакха даь долаш дола цхьа ракаӀат ламаза, сивак ца хьокхаш даь долаш дола 70 ракаӀат ламаза нийсда. Дайлел? Ӏа сивак хьакха даь долаш дола цхьа парз ламаз, Ӏа сивак ца хьокхаш даь долаш дола 70 парз ламаза болаш ба маьл лу хьона Дала. Цудухьа дукха йийцай из сивак Элчано, чӀоагӀа боккха маьл цо хьалургда. Цхьа шоана хало хургьяцаре-м, обязывать дергдар аз, декхар де, парз де Ӏотилгаргдар аз, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور وحسين عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه قال, Хьузайфата йоах, رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه. Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, дӀа бийсанна хьалгӀаттаре, сивак хьокхар цо, сивак хьокхар цо. باب من تسوك بسواك غيره. МоллагӀа хьайна вовзаш вола хьай веший, новкъостий сивак хьакхар мегаш хилар. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني سليمان بن بلال قال: قال هشام بن عروة: أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت. Пайхамара фусам-нана, вай нана я-кх Ӏаиша, цо йоах: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر ومعه سواك يستن به. Абу Бакра воӀ Ӏабдуррахьман ва-кх, Ӏаишата воша. Из хьачуваьлар, йоах, шоаш дагӀаш шоай цӀагӀа, Даьла Элча а волаш, صلى الله عليه وسلم. Сивак йоаллар цун бе ше хьекхаш йола. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, тӀаккха Даьла Элча цу сивака дӀабӀарахьежа, فقلت له, тӀаккха Пайхамар бӀарахьежар цу сивака. ТӀаккха аз кхеттар, йоах Ӏаишата, из дӀа аз хьакха безам болаш йолга. فقلت له, Ӏабдуррахьманага, сай вешийга, аьлар аз: أعطني هذا السواك يا عبد الرحمن. Хьаял из хьай бе йола сивак, аьлар ше. فأعطانيه, сога хьаеллар цо. فقصمته. ТӀаккха цхьаькха риваятагахь فقضمته аьнна да. Цу Ӏабдуррахьмана из дӀахьийкха йолча моттиге из дӀа а яьккха, цо хьийкхар, вож дӀаеллар аз Пайхамара, йоах цо. فأعطيته رسول الله صلى الله، فقصمته ثم مزغته. مزغته яхар цул тӀехьа сайна бага хьакхар аз, сайна бага хьакхар аз. فأعطيته رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاستن به وهو مستند إلى صدري. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, иштта сох букъ хьа а теха, са накха букъ хьа а теха, иштта салоӀаш вагӀар из. ТӀаккха сайна бага а хьакха Пайхамара дӀаеллар аз, тӀаккха хьаийца Пайхамаро шийна бага а хьакхар из. Сивак шийна дӀа а хьакхар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀана аьлча Ӏаишата хьакха а хьакха, цул тӀехьагӀа из йоллаш а дӀахьакхай цо из. ТӀаккха иштта сивак хьакха мегаш хилар.